Finally, pini July 16 arni dak Bangalore Karbi Christian Fellowship labangso group pen pini chiklo jonthom ephong home service pedopon, lasi pini abang ke dak Marthali, dak TP atum hem si biponlo, lasi non pini kachetong aphai neli nangpaklangponpo don atum. Jo, lasi non nang lun lunpo, neli lun le archipon lang dei. Karkirla non, kejok vek non, ning chirui ra chehodai non, ning kirla non, kejok vek non, ning chirui ra chehodai non. Nang inghonlo Karbi akhei aphan. Jisu nang inghonlo Karbi akhei aphan. Nangji pusi ra nam-e kehang. Karbi non neli jadi dam nangji, pirbi kai kirla kimi. Hako son kali, karjong kai arni, jadi chikirla nangji. Aphi pu pen. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever. Oh, give thanks to the Lord of gods, for his steadfast love endures forever. Oh, give thanks to the Lord of lords, for his steadfast love endures forever. Amen. To, itum arjiding tui pen ko kaso home service padona, kachepatik pen, pini abang ke itum apor cheponsi, itum ong-edet setame, itum chingrum rong pusitame Arnam nangkepinang, pen Arnam Bible along setame tok tanglo, nut hai ni vet de, nemen men chingrum setame, ni ya, itum Arnam pen itum chepatik ponra, itum laso home service, itum chepon nang, na pini ke batai pho an kechok lo di. Batai pho an kechok lo, lasi neli worship order, neli langpon nang. Puri pon detpo, group along setame dolo, program. Ote boso kejui jam, inglong arlong, langso langme do-an, longlong kangsam, arni arve la do-an, la ka-un-e, manghu hak nangkaman, lasi nangphan lun pen ruar cholo, kejok abang. Jirpo jirpi atum non abang dak Bangalore Karbi Christian Fellowship Home Service abang ke nelitum jaimek pejut diketlo. Non abang ke jutdet pen hong apirthe hang meklang bari don atum ho langpon nang dei. Hello don atum, Bangalore apirthe lo dei. Kevang tang atum, kevang long tang atum chinipo he. Tumi hala kevang longle lang akorte ingjir Karbi Anglong adu. Akorte ingjir do aphan nangpaklang lo dei ya. Yo, bang apirthe ke hem chardon sai sai ngorli. Hem chardon langli lang athai ave. Dang ave lo hem chardon ave ke yo, song bong. Neli jumang san bipo dei ho. Yo, cho lahai building na yo. Bhari bhari building thepo sai sai lo yo. Bangalore pirthe langmepik. Angsong sining lo. Arum ke pirthe lo. Arnam epinchong apirthe. Angsong sining Langmeping arum pirthe, baike langme di. Langmepik don atum yo. Hem angsong si do dei, non neli ko-an a-floor lo lo. Five bak dei ma, ma four ma. Four tala angsong si do don atum yo. Ho, lahai monit kacheleng lo dei. Lasi komat mama kelang ning kangsam atum share ik tha, lapen comment pen pachini ik tha, lapen neli channel along tame subscribe ik tha dei don atum ho. Don atum, jirpo jirpi atum, non dak Bangalore Karbi Christian Fellowship labangso home service nelitum batai pho kechok lo, non batai pho kechok ahut dinner mate lunch lo. Anerlo anlo jo anlo he. Ning sama. Si jo don atum do, lahenlo dei. Labang ke salad, tomato, dak ke bokbok dolo, lapen thoithe, lapu abang ke anlo, pen labang ke hansrong, bhendi, wow. Lapen abang ke beef lo, labang ke lang-ok, labang ke phak-ok. Jo. Labang ke cold drink lo, chutney do, pen pickles. Jo, don atum jo. Lang dei. Lapen pini kachetong, pini ke dak jo dei. Pini ke dak tipi, la nitipi lo dei. La nitipi atum ahem lo dei, pini home service kedo ke. Puke nitipi jo lake non kecho jo nephan papor kepaplang lok lo jo. Tipi. Tipi atum kitchen room ke bahari jo, the soma. Bahari jo. Chingken no ko ekdom papor paplang lok lo dei jo. Puke paplang tang lo jo. Pen pu abang ke Teron hem asar. Teron hem asar lo dei. Ke pini kachetong arat amuluk neli paklang ponpo dei. Jo. Lapu lo pen pu. Kro sangho. Jo. Pini kachetong amuluk dei ha. Kardom. Jo, pu sar lo dei. Kardom Karbi Anglong. Jo. Ni. Jo. Ke ani chupong deng lo jo, pu neli lap lap, pu rong pisar dei, pu kro sar lo. Jo, ani chu sai se lo jo. Chu lo jo. Jo. Kem dopik pini ke. Ani. Jo. Hapu nini lo dei ha. Ni sai se lo bai ni. Jo. Ke jo lapu ta nini lo, ne chinghon-ai ni. Chalo ke. Pu ta nini lo dei, chinghon-ai ni lo. Jo. Ako kehor bang lo ni. Kehor bang lo jo. Jo. Dak pen ang kehor lo. Pu dak pen ang kehor lo. Anke non ke neli ta kekor pong deng nangli lo dei. Jo, phak-ok dei, phak-ok lo. Pen lake lang-ok dei jo, aphu ni. Lake papor. Item dopik jo, neli paklang back pen dei. Ke chun-et chun-et pen, rup pen photo chen-et lo non ke sak er jun dei don. Sak er jo. Jo dei. Pini jo. Pini kachetong dei. Ke. Hong apirthe. Oke, hong apirthe. ये तो बाहर में अभी हम लोग अंदर में बैठे हैं, प्रोग्राम अभी खत्म हो चुका है। अभी पूरा बातचीत सब कुछ हो गया। अभी हम लोग भी जहाँ से अपना अपना घर, अपना अपना रूम जाने वाला है। तो आप लोग शेयर करो, लाइक करो, सपोर्ट करो, फॉलो करो। Love you all. Bye bye. Don atum, lake lang-ok lo dei, lang-ok, lake phak-ok, lake kimu, bhendi, hanserong, labang achar limu hedi, gor limu achar lo, pen labang salad lo, pen labang ke beef. Wow, kalang don atum jo. Special ning arongpik lo, arnam amen pen pini chetong long jo. Dak ke aphrang phrang pen chechinine chetheklongle sita Jisu amen pen pini dak hem isi jo. Anchopo dei ente ha. Finally guys, non abang neli methang hem nangchele-etlo si. Ning arongpiklo pini mesen pen dak BKCF home service mesen me-et pen pichun ponlong pen aporsi Arnam aphan dak kiro pilo pen nanglitum kadokave tame heloving heloving pen kevang di nangtum apor chipi pen ardi nangkepidun pen aporsi abangphutin akorte ingjir aphan tame neli ning aklong pen choparpiklo don atum. Lasi la neli video kelang akorte ingjir aphan tame isi kachiningri ke lahenlo. Nanglitum jongsi neli channel along kelang chenglang patangte la neli Bolon Tungjang YouTube channel along bang subscribe iktha lapen nang share pi iktha. Lapen nanglitum jongsi kelang pen ning kangsam do tangte neliphan comment pen pachini iktha tangte pini ha video abangke neli aphan pensi pijut ponkokpo don atum. Si puthot arni keme le puthot akaprek a-video aphong aprek neli mesen a-video nangvanpi thupo lasi pini a-video abangke lapu-ansi pijut ponkokpo. Love you all. Bye bye. Jai Bharat, Jai Hind. Bye bye.